datang di channel Valen Rossi. Jangan lupa subscribe, like, share, dan komen di kolom komentar. Dan selamat menyaksikan. Bilo jaguang awak ko, Pak? Malam nak, alun ado nan timbang, eh. Kau yang tolong nak. Ah, tolong gila den ka dia ni makan-makan je. Boleh godang badan ang makan tu lah, iyolah. Badan ang ketek, makan ang banyak. Ang tolong ado nyo jingingak yang tu. Makan-makan ni bajang. Nak ambiak nasi ko duo. Takua makan ni. Lai banyak jo jaguang diparak lai, Pak. Lah iyolah. Bisuak hari Minggu, nyak den tolong ah. Tiok hari den nunggu ang manolong, ang indak jo manolong. Eh, Pak. Tolong lah, Bang, cari pikia jo den. Balanjo ang tu godang, kanang banyak. Pak, eh, Pak, ah, tambah pitih lanjo den yo. Kamu nolong den tu, kan tambah lanjo ang. Pak, yang tu. Iyo, Pak, tambah. Den, kok den tolong, Pak, eh. Pak, tambah pitih lanjo den yo. Ang upah ka upah ajo ang bikin mah. Makanan sahari-hari kan ado lo den ituang. Yo, den nah, nyo banyak lo lanjo. Lanjo ang lah banyak ajo nak. Alun nak? Ang tolong lah pang den. 5.000 ni. Alah, apang dulu nak balanjo ke sekolah. Lah siap ang makan? Alun lah. Ang tolong lah. Alun. Ngambil dulu nasi lah. Bang, ka ditambahan jo ang tu, ang sapamaleh. Eh, iyo. Den ndak samo jo urang dulu lah. Tu kawan den lah tibo, den maleh. Ah, nolong Pak, Pak ni. Ang ngecek ang makan je. Badan painai. Awas ang nak den agiah ang pitih lanjo tu, awas ang. Nak bal. Capin! Ang tolong cari paku ka tapi bonda tu nah. Aleh den nyo. Ko basah lo kain den. Dek, ko amak sadang nyuci ya. Mak den tu. Lah bahai tu. Ko maleh miang mah. Ya Allah, tak pamain lah. Aduh. Ben! Hei! Ah. Manga? Aduh, den disuruah amak den nah cari paku ka lah. Sambil cari paku lah. Lah, lah. Pak, situ lah, Pak. Astagfirullah. Setan apa yang merasuki Bunda? Kongek lantang amak rasonyo. Sigulai batu. Sakik tak itu. Sakik tak itu. Nah, memang ado setek-setek je lu. Bang, ku. Wah, pinyu sedang. Ni yang melawan gitu, Bang. Ayolah. Saketek siko tinggalannyo. Yo, ko siko banyak, ha. Ko duo, ayo. Ha. Eh, minum siko, siko. Minum lah. Ayo, nak, nak. Ayo. Ang tadi situ. Ayo, ang nak pandai cari. Aku, ha, jatuah endang tu. Nak ganti ni jatuah. Ayo, ambil, nak. Iyo, yo. Namonyo basaho. Ah, itu ya. Ah. Yo sabana rancak tu urang Minang, aden pun rancak untuak bagandang. Iko namonyo aku paliang ancak. Ah, mah, ko. Kalau paku ancak ka biko ambiaknyo, ancak-ancakan. Iyo, iyo. Iyo. Ka rancak tu urang Minang. Aku mohon paku banyak untuak digulai oleh Amak Dapin. Wah, sebut ka di dua ko. Minum lah. Jadi manunggu nang cukup ni. Eh, ada lumayan. Eh, itu kan. Masak, masak. Eh, ado lupo, Bang. Eh. Woi, serius nah minum, koi. Hah? Serius nah minum, wah. Lauk, nah. Oh, minum, Bang. Rasonyo angka. Oh. Oh, jangan, jangan. Oh, iya, gua lah. Lagi paku je lah. Mulai dulu. Woi, mana? Oh, iya, gua lah. Dah, dah. Ayo. Bali kalian lamo nah. Kalian kamatan barang lah, lamo. Kalau banyak, ah, bara kilo ko? Oh, sakilo labiah. Kilo labiah? Yo. Jadi kita bali. Tapi paku barasiah ko. Salah juo. Ah, telepon urang toke ciek ni yo. Halo, Da. Ayo, ko ado paku, Da. Kawan awak maambiak, ah. Eh, anak kawan awak tu sanak, ah. Iyo, ko paku, ah. Toke yo. Assalamualaikum. Ayo, Da. Iko antan tu mah. Inyo lah nyatat-nyatat mah, ceknyo. Bukunyo dek inyo. Ambiaklah banyak. Ikanlah banyak. Dapat ado. Adolah, cukuik. Urang antan barang sen. Pato! Wah, yang dari kawan aja. Ah, pas bona lah tu pulsa tu. Ayolah dulu. Ayo lagi. Lah, lagi. Itu. Nah, banyak banyak untuang ko. Tadi tu tambah piti. Ini lah dulu. Entah apo lah, entah elok, entah cilok. Elok, ko padiang mah. Cako indak nyo pulang-pulang, keceknyo pai nyari paku. Entahlah. Anak ko, iyo, pamada. Disuruah cako nyo lah, makan jaguang, ndak ado namonyo. Main ni. Dek A. Dek A. Gila dek kecen, kan, dia main jadi nyun. Ang tu mah dah, kecen urang. Suruah ang ambiak jaguang ko. Ma paku yang cari tu? Diambiaknyo. Ang mintak ka inyo, ang cari tek, sampai dapek. Ang cari baliak. Manjil ang ni. Tolong satu mo. Jangan main-main juo, ya. Dapin, tolong Dapin, beko malam tolong apak deh. Jadi.